amiguitos? ¿Cómo están? Ahora tenemos la clase de lenguaje, ¿no? ¿Verdad? Este día nuestra segunda clase. Bueno, miren quién está ahí. Está nuestro amigo Memo. ¿Se acuerdan de Memo? Memo. Memo. ¿Verdad? Memo. ¿Quién era Memo? Memo era un niño muy mal educado, ¿verdad? Que se portaba mal y después la mamá le puso un bastoncito, el papá le puso otro bastoncito y la maestra le puso otro bastoncito porque se portaba mal y hablaba feo y malas palabras. Pero, ¿saben? Memo dice que ella se va a portar bien, que ya no va a hablar malas palabras y que va a ser muy educado y muy respetuoso. Entonces, la maestra, el papá y la mamá ya le sacaron los bastoncitos. Miren, ya no tiene los bastoncitos y él está muy contento porque ahora sí se porta muy bien y tiene la de su nombre en su parte delantera de su ropa. Bien, entonces aquí tenemos la mayúscula y la minúscula. Recuerden que de aquí del puntito subimos, bajamos, subimos, bajamos. Entonces sube, baja, son como unas montañitas, ¿verdad? Esta es la mayúscula, porque esta suena y esta es la minúscula, que son los tres bastoncitos. 1, 2, 3 y la manito para juntarse con las vocales para formar más sonidos, más fuertes y más directos para formar palabras. Listo. Ahora yo les traje un trabalenguas. Espero que les guste. Y dice así, miren, aquí está. Memo Medina mimaba melosamente al menino de su mamá. Memo Medina mimaba melosamente al menino de su mamá. ¿Quién mimaba a menino? Muy bien, Memo. ¿Y qué apellido era Memo? ¿Quién dice? Memo era Medina. ¿Y de quién era el menino? El menino era de su mamá. ¿Y quién cuidaba celosamente el menino? Memo Medina. Entonces dice, Memo Medina mimaba melosamente al menino de su mamá. Repitan. Memo Medina mimaba melosamente al menino de su mamá. Y miren, hay muchos sonidos. Aquí yo encuentro uno, mira. Aquí hay uno. Aquí hay otro. Todos están con mayúscula, pero es porque esta escritura está con mayúscula. No necesariamente que tengan que ser todas inicialmente con mayúscula. Esta escritura está con todas con mayúscula, porque imagínense que aquí Memo, todas con mayúscula, Medina también, mimaba también, ¿sí? Pero es porque toda la escritura está con letras mayúsculas, ¿sí? Pero aquí dice Memo, aquí Medina, mire la M. Aquí hay una M, aquí hay otro sonido, otro. Hay muchas M en este. Por eso es el trabalenguas de la M. Memo Medina mimaba melosamente al menino de su mamá. Muy bien. Ahora sí, vamos a ver cuántas palabritas encontramos con el sonido de la ¿ya? Yo recorté ya algunas porque en la hojita de explicación dice que encuentren algunas palabritas. Cuando les mando a recortar algunas palabritas, algunos amiguitos o algunas mamitas que están ayudando al niño recortan 2 palabritas. No, tiene que ser muchas palabritas para enriquecer el vocabulario del niño. Por ejemplo, aquí tengo una. Miren, ¿esta qué es? Una mano. ¿Qué es? Mano. Y se escribe con y de una vez lo vamos a ir pegando, ¿ya? La hojita también la pueden decorar con algunas rayas para que quede bonita la hoja. Yo le hice una hoja más grande para que ustedes puedan observar, ¿ya? Aquí está. ¿Qué será? Música. ¿Cómo? Música. Bien, música. Acá tengo otra. Esta. Mundo. ¿Cómo? Mundo.
Tengo 3. Me voy a poner muchas. Acá tengo esta. ¿Qué es esto? Muy bien, es una moto. Recuerden no ensuciarse tanto el dedo. Mire, el dedito que señala un poquito, goma, poquita. Y yo con esto voy a pegar como 3. ¿Y qué es esto? Mochila. Bien. Una mochila. ¿Esto qué será? Un monito. Mono. ¿Sí? Mono. ¿Este qué será? Nariz, no. Ojos tampoco. Es mira. Porque con los ojitos se mira, ¿verdad? Es mira. Microondas. Miren, tengo ya muchas palabritas. Pero yo también que ustedes peguen, recorten y peguen muchas palabritas, ¿sí? A ver qué tengo aquí. Miel. Miel. Todos con el sonido de la medusa. ¿Sí? Ya vamos llenando nuestra hojita. Acá tengo otra. Mesa. ¿Cómo? Mesa. Muy bien, mesa. Aquí tengo otra. Mariposa. Vamos a ver más arriba porque no me van a avanzar. Ahí. Más arriba. Poner un poquito más arriba, ¿sí? Pero eso. Tengo otras palabritas que quiero pegarles, pero si es que, bueno, ahí podemos pegarles aunque sea un poquito fuera, ¿ya? Aquí, manzana. Acá tengo otra. Melón. Manzana, melón. Y la última, mariquita. Una mariquita, ¿verdad? Entonces, repetimos las palabras que hemos encontrado. Y dice, mano, música, mundo. Moto, mochila, mono, mira, microondas, miel, medusa, mesa, mariposa, manzana, melón y mariquita, ¿sí? Entonces recuerden, chicos, tenemos que recortar y pegar en la hojita bien bonito nuestras palabras que encontremos con el sonido de la ¿verdad? El sonido de la letra M. ¿Cómo suena la M? Acuérdense, suena la M. Después cuando vayamos a unir con las vocales, necesitamos mucho del sonido de la ¿Qué tal si se toma un heladito y usted hace ya, un pedacito de torta y hace ya? Bueno, chicos, nos vemos pronto con el sonido de la chao, chao, chicos, que le vayan bien.